today uh, today we'll be discussing uh, chapter one now this is more about the call the introductory part of our uh, subject but we'll be just focusing only on uh, module one and uh, maybe by next week or uh, anytime by next week we'll be posting again the uh, video cast and the podcast now, of the module two that is what we call the scientific method now for module one uh, this is comprised of uh, uh, Four subtopics, uh, but it is used to focus in comparing between science and uh, common sense. Now, today, this is one of the uh, uh, problem right now is that uh, there are a lot of uh, sense, but there is no common. So, meaning that we'll be discussing this one because this is vital when it comes to your uh, conduct of uh, research, especially in selecting you know, what topic you should uh, focus. So, this is more of what I call the discussion but uh, this is uh, supplemented by the video um, uh, explanations or what they call the uh, uh, some of the uh, short videos presented in our uh, module now you can click on the module part now uh, this one uh, and then to see what they call the i have already published now this uh, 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 explainer video and this is comprised of uh, one, two, three, four, five, six—almost six, uh, six now. Uh, short videos that used to focus on uh, the uh, introductory part, no, no, comparison between science and uh, common sense. The one that I posted earlier, no, used to focus in the presentation of our syllabi. No. So uh, uh, this is more of call The um, <clears throat> uh, there is a link, and kindly uh, have it be clicked, like this one. Uh, so that uh, it will be directed you know, toward to the uh, podcast that we have uh, so this is one way and how that I, we could do what they call the um, uh, learning process or the lecturing experiences to using what they call the podcast so that uh, anywhere you are as long as you have downloaded the uh, podcast you can listen you know, to the uh, discussion and today will be and uh, right after that you can back here you know, on the module and finally uh, uh, click you know, on the specific link for the uh, common for the uh, topic as i was saying. Uh, the topic that is uh, that i prepared a short uh, uh, videos you now for it you know, like this one you can click it because uh, uh, it is already made and uh, uh, it is partly discussed you know, on that part so in this uh, uh, chapter now on what I call the uh, chapter one no comparison between science and common sense this is in preparation no, for you now on the identifying of uh, certain uh, topic that you would like to conduct no as part of your bioassay. as I mentioned in your um, uh, previous uh, podcast that we have that uh, it is more of what I call the um, one way that you can verify whether uh, the proposed study or particularly the method uh, truly uh, fit in you know, to your requirement uh, because uh, previously you know, the previous uh, years you we know, have tested that uh, the proposal directly conducted uh, once there was an error there were an error uh, possibly uh, you can you could replying, you should repeat your study but right now you know, before you finalize your study you have to do it in terms of what they call the bioassay and this is the part of uh, our class now in this uh, methods of agricultural research but prior to that now we should know now, uh, whether it is really the essence of um, finding na or uh, we need uh, science for it or uh, maybe that problem can only be solved by uh, a um, uh, common sense no? uh, because there's no need for you to conduct a science because it's already obvious that no, um, the answer is already around so meaning that uh, there's no need for you to answer to you conduct no, uh, a scientific method and how to solve the problem common sense will work for that uh, matters now, uh, the first topic will use to focus you know, in terms of uh, the nature of scientific knowledge and uh, reasoning so meaning now what is the what is scientific knowledge and uh, the reasoning you know? and the second part you know, the importance of science in its role in the development of what called call the uh, rationality so when we say about uh, rationality now it is being defined as thinking that is consistent with the known facts you no know, sabihin. that uh, nandoon na yung mga supporting evidences, there's no need for you to conduct it because uh, it is already established. So, meaning that conducting it as a part of your study, parang hindi naman ata uh, ganoon ka ka uh, uh, ganda. No, as long as there is what they call the non-facts, kaya sabi nila, na no, you should be rational enough no, in doing your uh, study now the third one no uh, the nature of common sense uh, knowledge no no ba talaga ang uh, nature nito no and uh, uh, how reasoning is being done at net no? and uh, this is the, uh, divided divided further you no know, into uh, two different uh, subtopics you no know, how does your common sense work and common sense that uh, test that 90% of the people fail uh, now this is what they call the uh, what they call the link for this one and same also with the um, Uh, subtopic number four the differences and similarities between science and common sense uh, so this is what I call the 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 content now of the module one and I will really pre uh, prepared now some of the uh, uh, explanation video no, for this uh, topic now after in you know, this one now kindly click on the uh, module so on the module button uh, uh, you can see this module uh, one and the various subtopics that i presented uh, except for the podcast and the presentation of our syllabi uh, so the syllabi it is more robotic call the podcasting uh, here now we prepare uh, two methods of uh, uh, teaching now we have uh, here what they call the Uh, in this topic, no, uh, video cast, and uh, I also process what they call the podcast. Uh, the beauty of podcast is that uh, regardless where you are, as long as you've downloaded the uh, podcast, no, you can listen it, no, without see, without uh, looking on your screen. no, so on this part, no, you can habit be selected and then find the, the uh, video that you would like to habit, no, uh, to uh, view and uh, study. But uh, here in the module 1, you can click on this module 1 and uh, it will direct you toward the um, uh, page. No? So on this page, no, this is what I call the part no, where I uh, written the um, uh, summarized uh, version. No, you can have it be further studied no? uh, if you would like to read in detail. No, this is what I call the A link of the material from where you can study you know, the science and common sense perspective you know, and the uh, science and common sense. So, meaning you can have it be downloaded, and uh, if you want to be back on the module, you can click uh, on this portion you know, the uh, chapter one uh, introduction. This one is called I call the highlighted one. So, meaning that the detailed reading, you know, the science and common sense perspective you know, on your canvas, you, know, you can have it be clicked. And uh, it will uh, uh, show you, you know, the uh, part whereby you know, this uh, material is being written So this is more of what they call the uh, study of what they call the journal you know, Of uh, the science and common sense you know, From a perspective, perspective of philosophy and uh, science education So you can have it read so This is a 24 pages uh, <clears throat> research work you no know, and uh, if you want it to be keep, you can have it be downloaded uh, so that is one and the other one is the science and common sense uh, you can have it be clicked because it is already highlighted highlighted and uh, it is uh, hyperlink to that uh, document so this is a 21 <coughs> pages uh, uh, part of the uh, uh, discussion uh, where you can have it be read no in detail because uh, what I have uh, written on the page it is more of what they call the summarized version of uh, what is being written you no know, here you no know, on this uh, <coughs> reference material so meaning you no know, you have the option so as long as you have your canvas para na hindi mas magastos sa data no you can have it be uh, downloaded and later uh, on you know, read it you na know, when you have what they call the pre uh, time and all the quizzes that we will be uh, posting by next week no, and a your exams will be taken from these uh, materials. So kindly read it and uh, understand it. If you don't, uh, if you have some problems no, uh, na hindi po niya maintindihan, no, I will be <coughs> uh, available also. No, uh, I will have to post na canvas no, when we can conduct what they call the uh, webinar na kung saan no, we can have what they call the uh, video Uh, discussion about the topic but uh, preferably no uh, this one na ang kagandahan kasi nito is that uh, anytime you can uh, review it and uh, you can post on the canvas no uh, as to your concern no para po at least masagot po natin yung mga katanungan po ninyo and we can set some proper schedule to those who would like no <clears throat> to uh, visit the uh, are in the building uh, to have some ideas no kindly contact uh, ma'am Dana Marie Estoy no uh, she's in charge of the in charge of the operation in uh, research Uh, for those who have uh, some queries or some problems to get some ideas. Now, uh, the nature of uh, scientific knowledge and uh, reasoning. Now, we'll be discussing or we'll be posing in this uh, part. Uh, some of the topic, uh, <clears throat> I will not be anymore discussing it. Uh, you can have it reviewed on the uh, video explainer that I posted uh, again no, on the uh, modules. Uh, the nature of uh, scientific and, uh, reasoning. <clears throat> the needs for what the need for imagination. Meaning that uh, when we conducting studies, no, it is always on the uh, concept that we, try, we, we are imagining something. Uh, imagining something. Uh, isa kasi sa mga nakita natin that uh, uh when you once you imagine something no but tanda that that will be causing only on agriculture culture don't imagine uh, anything sa so, <clears throat> anything natin no ba talaga ang um, mga pirim gawin natin that uh, given the problem right now that uh, there is what they call the shortage of uh, food no uh, the supply right now uh, available in our country uh, ah uh, hindi yan uh, sustainable otherwise kasi because the uh, majority of it is uh, imported we should think it over ano ba ang pinatiny gawin na kung saan no the <coughs> the requirement of this country <coughs> will be <coughs> will be people feel sorry isa kasi yan sa tingin natin na uh, because the population now uh, is uh, keep increasing uh, right now the population is almost 109 million and expected that uh, for some studies That by the year 2050, the population will increase up to 144 million, or even up to 150 million, even in behalf of this pandemic. So meaning that uh, there is what they call the the positive correlation between the uh, population uh, and uh, the requirement for food. Meaning that as the population increases, the requirement for food also increases. But the problem right now is that uh, in our country. the area planted devoted for crop production is uh our production is uh, narrowing. why because of what they call the industrialization and the rapid urbanization no, and the respective areas no uh, it is either it is uh in the whole country this observation uh can be observed no uh, on the whole country that is why that uh there is a massive uh, uh conversion also of land in the agrarian areas no to make it uh, uh product, productive in the sense that it could supply you no know, the requirement for food in the uh, years to come. At uh, tanda natin palagi that yung palay natin ngayon na uh, available in the market <coughs> uh, possibly because of the importation uh, but uh, we should do not we should not rely on the importation. Uh, what will happen if those countries that supply us with rice and other commodity that we need? You know, what if uh, Uh, sa kanila no? uh, magiging shortage din so ibig sabihin that uh, uh, siguro ang isa sa gawin nila is that uh, they will uh, baka ihinto nila yung uh, exportation dito sa atin and uh, that will become our problem so that is why that uh, <clears throat> try to imagine as part of this uh, uh, of this lecture that uh, Daniel need for what they call imagination ano ba talaga ang mangyari in the next uh, 10 20 or maybe 100 years na no, of uh, right after our time right now so ano ba ang kailangan ng tao no Kung makikita po niyo basa po ninyo, no there is what they call the um, study in terms of the mars no ano ba talaga ang kalagahan nun, no na uh, sa tingin nyo kaya no uh, walang reason behind them na uh, it will only be focusing on space tourism or something behind it so many that try to imagine uh, because uh, it is where from where we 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 develop something uh, uh particularly in agriculture uh, kaya lang tanda natin that uh, as we uh, perform this imagination uh, Mangyari palagi is that uh, it is always kaakibat niya is what they call the failure but don't afraid because it's part of our research uh success or failures no, no talagang and that is why that we're conducting what they call the bioassay no, for your uh identified problem Para at least if there is what they call an error nobody can correct it um, as early as possible no, before we conduct the research uh, proper now uh, because uh, you have uh, imagined something you have imagined something but you need also to constrain uh, that imagination Uh, you need to constraint that imagination. So, ibig sabihin that uh, huwag pong niya pasobrahan baka humabot hanggang Pluto yan. Uh, kaya nga sabihin natin that uh, you must be realistic in no? realistic. Ah uh, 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 inas uh, sabihin natin that wag uh, <laughs> wag masyado na unrealistic kasi if it is unrealistic. Ibig sabihin the chances on how it can be solved no baka uh, <laughs> walang chances so, o baka zero percentage ang chances yan to be solved. That is why that, uh, try to constrain, no? try to limit uh, your imagination. Uh, uh, wag mong palisin sa Earth. No? Sa Earth lang muna tayo. No? wag mong iabot hanggang Mars because uh, right now, the, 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 tandaan natin that every one of us, no? of us, have uh, its own uh, rule no? in this world. So, ibig sabihin, for us agriculture, and then, then that our role is not to produce food but not only food but it is unhealthy and nutritious food not to supply the requirement of the growing population that for every development know, there is always what they call the uh, part of the economy know, or in the state that can be affected no society is a philippines young agriculture know, is highly affected because of the rapid urbanization and uh, Uh, industrialization in this country but uh yung focus natin sa pagkain uh, dapat pagtutukan natin ng pansin otherwise kasi uh we as in agriculture uh we're always responsible for it uh, if uh, magkakulang ng pagkain in the next decade uh, decades uh baka 'pong problema para guys that uh, it will be passed on to agriculture graduate no uh yun kung bakit na dapat uh, as early as possible Now, try to imagine how you're going to solve it but uh, make sure that you must to limit your imagination na within the real uh, world. So parang gano'n. And then, if you imagine something and uh, if you think that uh, it can help to solve the problem. Uh, para bang sabihin natin that uh, siguro with the increase in population now, and then uh, the narrowing of areas. Uh, ano kaya ang darating sa darating na panahon baka yung kinakain ng tao no sabihin natin no uh, punta ka nang uh, uh, palingke bili ka nang uh, tawag natin ito ng kapsul no uh, yung kapsul na yan, one capsule that is more enough more than enough not to supply the requirement of human for one day for one meal possibly or maybe one day sabihin natin na no, this capsule is intended for uh breakfast na uh, yung isa naman is for for lunch and uh yung isa is for the dinner so ibig sabihin that uh, this but this uh, variability no, variations in capsule no providing si same nutrients na kailangan ng tao for that time no for that time uh, parang hindi yata hindi yan lalayo in uh, in reality uh, parang ganun yan if really the requirement for food for every human uh no, baka kulangin yan so one na how you can habit bidan is that na baka mangyari dating yung panahon it will be in a synthetic uh, means no and uh, aside from that no because of the climate change tandaan natin that uh, as we go along no in this kasi ang agriculture kasi is highly dependent on environment ibig sabihin that if we tend to develop technologies whereby we can produce food dapat na ang pagtulan ni pansin natin is also what we call the environment uh, dapat yung environment natin panglagaan din natin para at least uh, yung part ng uh, pagsasaka natin o the nyo rin undertakings natin natin no, na can be productive and profitable. Kaya nga uh, uh, there are some countryside uh, countries like, no, na nabasa ko that uh, because of what they call the uh, intense heat and kakulangan ng tubig, now what they are doing is that they are developing what they call the microclimatic uh, area. Uh, no, microclimatic condition, control condition whereby Uh, sa isang area na yan halos naka screen house na para at least yung init hindi masado na makapiritrate on the land para at least yung panga, uh, tanim doon hindi masado mainitan and same also with the uh, animals, that is why that uh, uh, huwag natin antayin ato rin na, na, nandito na yan but uh, I know that uh, we still have the time no to do it na uh, makorek yan and uh, there are some also regions in the world whereby <coughs> ang iba, ang iba binabaha. Yung iba naman is drought or what they call the uh, occurrence of what they call the Paris fire. But in some other regions, in other regions, no? kaya nga there are some topics if you could uh, still remember in some of your subjects, particularly in terms of the environment. another the topic in terms of the desertification. No, when we say about desertification no? the desert, no, is uh, now widening. Uh, parang uh, lumalawak, lumalawak. But uh, there are some also technologies on how to make this earth, uh, more productive. And that is why that yung uh, tawag dito, yung drip irrigation. No, ang drip irrigation noon, kung makikita nyo, it used to focus above the ground. But right now, there are some irrigation technique whereby no, ang irrigation uh, uh system no, Uh, mismo na sa ng lupa. So, those what they call the innovation that uh, siguro yung mga tao noon because of the how, how the technology was developed, it is because ng no, tao is also apprehended. No, what will happen if uh, our food supply na the respective areas no, will become limited? Now, same also with us. No? Uh, uh, kaya palagi sabi natin is that uh, the rule of agriculture is to feed the world. But ang problema natin is that uh, how to feed them. Uh, given with the constraints that we are facing in right now, that is why that uh, if you think if you found a certain problem uh, setting in your vital or maybe significant or important, not to solve the problem on you know, the food shortage, you know, event the un, <clears throat> UN uh, POW, develop what they call the maringa development goal whereby to reduce what they call the poverty you know, or what they call the hunger. so one way that we can help is that uh, In this subject, now we can identify problem that really now, can supply the requirement for food event. Not, uh, possibly at the start now, in our own respective areas. Tandaan natin that there is always what we call the opportunity in agriculture now, considering that the population is keep on increasing. Iyan ang dapat natin tandaan palagi. But uh, uh, isa palagi sa uh, battle cry natin is that pilibang uh, in this generation, Now, can we consider agriculture or farming not as a way of life? But we should consider farming as a, a business, no? Ibig sabihin that we should consider it as, ang uh, tawag naman natin sa mga tao na gumagawa ng pagsasaka, but in, in the farming uh, perspective, uh, we should call them what they call the agri-peaner. Pili bang lahat ng estudyante dito uh, can be considered as agri-peaner, no? Uh, isa kasi yan sa mga kinakailangan natin. But, you know, the first to solve the problem, we identified na naging realistic naman tayo, identified na identified natin yung problema. The next step is what they call to do, what they call the experiment. Now, what do you think will happen? No? Uh, so, sa experimentation na yan, yung bakit na sabi ko hangina, pinapasok natin ang bioassay para at least ma-determine natin if, if indeed some of the procedures or methodologies that we adapted or identified or maybe we we, we, we conceptualize no, uh, no in the uh, proposed studies that we have so don't need to do conduct as part of the experiment and then uh, if we found it now, saan, no, angkop, ngkop, or maybe we identify some of the loopholes along the way no maybe we can correct it and uh, have it be uh finalized now in the final proposals that we'll be doing now for our uh, for your No, studies no as part of the requirement for graduation. Tandaan natin that uh, dito ay uh, I personally uh, urge you to identify problem na kung saan na kung masagot ng problema na yan, it can serve as your uh, initial part no initial part of your uh, uh, studies na kung saan no pag uh, labas nyo dito in the portals of the CPU, College of Agriculture, Resources, Experimental Sciences na magiging start-up business nyo To run your own business. Pocosing agriculture. Tandaan natin. It is not because that uh, uh, we uh, intend na talagang for production, for production but we should have it be done in agri Tandaan natin that uh, uh, in in penurial undertakings na walang babae dito, walang lalaki. Na pantay-pantay ito. -pantay It's just a matter of how you plan out for your activities na kung saan maabot ninyo ang gusto niyo maabot no in the days to come. Yung kung bakit that uh, please no if you can identify a certain problem na kung saan o vital importance to you no para sa paglabas niyo as what I mentioned na magiging uh, business niyo please have it be done. No, but for those who, could not identify problem no, you can visit the R&D area no para to do what they call the um, conceptualization of problem para na matulungan kayo na no, para na makabuo din ng problema ng mga problem na mas na makandak nyo as part of your experiment. So, dito is that na after na no, uh, mo na and then you conduct an experiment uh, kasi ang the need na no, for what they call the practical know-how. Ibig sabihin that uh, as you go along on the schooling that you have no, from first year hanggang uh, umabot kayo dito ngayon, No, uh, all the technical are being technical uh, part or no, aspects of learning na ibigay na sa inyo uh, pili bang uh, as part of your experiment no, pili bang gawin natin uh, instead that more on what they call the practical ano ba ang ibig sabihin ng uh, practicality in sense of the conduct of research or uh, development of the technology first uh, affordable ba yan uh, otherwise kasi pag yung technology na develop natin sobrang mahal naman kasi di, except if the, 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 intention really of the technology development will focusing only on a few individuals na may pera. So you can have it be done. But if you're focusing on the studies na malamihan ang makabinipit niyan, no, make sure that it is more of the affordability is one of the consideration. Uh, no, baka masobrang mahal naman yan, eh, baka mahirapan tayo. Second, it must be realistic. Uh, kaya nga sabi natin kanina na napili bang uh, wag nyo pabutin yung isip nyo hanggang Pluto. Pili bang uh, dito lang muna sa Earth. Uh, realistic kasi yan. And then make sure that it is time bound. No? Uh, and uh, ang isa pa doon is, ang pinaka-common doon is that na no, kahit nasa inyo dyan, no, with your equipments and facility, with your equipments or devices, na no, is that it should be uh, technology adapters, uh, user-friendly. No? user-friendly in short na pag nakita ng tao mas mabilis niya maintindihan and then habit be done uh, but remember always that in that technology development that you have na uh, as you have what they call the practicality and at pilit bang isipin natin palagi is the mindset thing that we have is that uh, how business can be integrated on this type of study otherwise kasi if uh, except if you will be doing only on the study na kung saan basic na purpose po ninyo is just to generate the knowledge then uh, walang problema but if you are uh, proposing for studies na kung saan for applied one no, direct application make sure that uh, you can integrate what they call the um, uh, business uh, side of uh, the study no, yan kasi ang pinakimportante not as uh, kaya nga kanina sabi ko is that uh, pwede ba ang gawin natin na magiging startup ninyo. Na uh, niya. uh sabi natin na pili bang, for example, uh, you can have it na kung saan yung sa mga mushroom. No, kasi yung sa mushroom, for example, as an example only na yung mushroom na nasa makikita po natin sa mga punso. No? Uh, iba kasi ang lasa ng mushroom na nasa punso na yan compared than those uh, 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 grown no? Uh, o nakita po natin sa mga nabubulok na mga biomass no ah uh, yan kasi ang mga mushroom diyan no pag lumabas yan pag nagidat no may lumabas daw na, na, mga mga mushroom doon so any is there any possibility that it can be cultured na uh, so sabihin, pag na culture mo yan and then you can develop a uh, spawn for it no uh, possibly that uh, Right, after graduation, no? you can do what they call the mushroom production. But uh, yung mushroom, man, is different from those uh, already being conducted. No, sabi sabihin, uh, yun ang pinakaiba mo, sa lahat because uh, you develop your own uh, variety of strain of mushroom. So, ang business dyan, is that the mushroom baits up, no, pangalawa, yung uh, planting material, yung, yung can mo, yung maspaon mo, and then, yung pangatlo mo naman, is yung, uh, possibly, if you can integrate what they call the, ah, uh, uh, vermicomposting, kung saan, no, yung, Uh, na bubulok na biomass no you can have it be feed no para sa mga apical crawler nyo para ma-develop into what they call the uh, vermiculture no uh, or what they call the vermicast uh, parang ganon is that na uh, isang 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 pasadal na lang study mo but you have uh, various output that uh, it can be did on into what they call the business na, no? so so this is what they call the practical know-how and uh, the next is what i call the need for imagination to discipline itself uh, kaya nga sabi ko ang ina isa lang sa nakita natin ha, for commonly for us uh, kahit ako kasi i tayo to have habit be na kung saan sa sarili sa, sa, si makita mo uh, try to spend time on facebook pag na open mo facebook ang tanong ngayon ilang oras ba sa isang araw ang na spend mo doon to those who are uh, playing computer games pag nakopo ka na sa siya mo, pag na-start mo na, ilang oras na na-spend mo, yung kung bakit nasabi natin, try to discipline. No, otherwise, kasi, kasi pag hindi mo discipline, kung kulit ka yung sarili mo, baka abutin ka na lang, doon ka na lang mag-focus sa Facebook o sa games mo na yan, eh ano mangyari? So, same also on the uh, part, no, on the um, scientific knowledge. Make sure that uh, you have to discipline itself. Discipline up. itself. Up. No? Pili bang hanggang ganon, ganyan lang. Otherwise kasi paka masobrahan na yan. And then, uh, the need for what you call the theoretical know-how. Uh, kasi ang practical knowledge that we tend to develop, no, kailangan pa atin there is what you call the supporting facts in science out of it. Yung kung bakit that we are doing this uh, experimentation or these studies, kasi ang kailangan mo dyan is that to really establish no, what are the reason behind, what are the theories behind for your findings eh kung wala namang tourist behind doon sa findings mo, and you, can, you cannot explain it. Nasabihin natin na no, bakit na tumutubo yung uh, mushroom doon sa sa punso. No, ano ba ano ba ano ba ang reason behind it? Uh, can you explain it? No, kailangan kasi ng jury. There is a this is what they call the practical sense na kung saan alam mo kung paano gawin 'yan, but why? Uh, palaging doon na ron doon is why. Na uh, what is what they call the uh, theoretical. No, and um, kaya eh, na sabi natin is that you're conducting what they call the uh, assay uh, uh, bioassay. So, study kasi is that uh, you're doing what they call the model. No, mahirap kasi na sabihin natin, you conduct a study and then, then try to implement that in the whole country. Ay, <laughs> ibang usapan yan. Ibang usapan yan, sobrang dami, sobrang laki yan. Baka yung dami to will be created, baka hindi natin makaya. That is why that uh, in the part of the study, usually it start from as uh, from a simple no, a smaller studies hanggang na uh, umabot sa time that uh, there are also some studies na kung saan applied one na kung saan no, they're doing what they call the multi-environmental trial ibig sabihin that uh, all throughout the Philippines na no, lang yan to determine indeed the adaptability of the technology on that specific uh, area so that is what they call the multi-environmental kaya nga sabi natin that what we're doing in right now not only the pyro problem, conduct a study on it. It is more of what they call the modeling. Uh, ano kaya mangyari if we going to uh, implement it on the wider scale? na kung ito nangyari sa smaller scale, no, ano kaya? And then have it be later on uh, palaki ng palaki hanggang na pira uh, Pinihan sa madap in the whole country or maybe in the worldwide uh, scenario. So, parang ganon. We just only develop a model out of the studies that we are planning to do. So, those are what they call the part. Uh, no, what they call the uh, Uh, uh nature in scientific no uh, now ang nature of scientific knowledge and reasoning uh, the other one is what they call the uh, scientific explanation and the obvious no uh, meaning that uh, yung kung bakit that if you're conducting a studies na uh, is what they call the presentation of results and then the discussion ano ba ang uh, laman ng presentation of results so meaning sa presentation of result you just only presenting the result of your study Uh, presenting. So ibig sabihin na na-identify mo talaga na ang ang uh, tawag dito yung grafted na calamansi mas mabilis sa uh, mamunga compared to those that is planting out of seed. Uh, so meaning that uh, uh, obvious naman kasi yan. Uh, because based on science, makita na ganito, ganito yan. And you're explaining it. Why is that? Na uh, pag uh, magpalaki ka o magtanim ka ng uh, tao dito ng uh, no, using what they call the, from the seed. No, bakit matagal mamunga? And why that uh, yung grafted mabilis mamunga? So that is what is being explained in science and become now right now obvious. But during that time when they study on grafting or sexual propagation, Uh, ginagawa pa hindi pa ganoon ka obvious so ibig sabihin no talagang it used to establish na di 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 concept of the theory behind it uh, so yon ang uh, isa sa mga nakita natin now uh pangatlo is what i call the science as socially produced no uh, science as socially produced ito kasi sa time kasi the, the early civilization na uh, alam niyo kasi before the early way back then and uh, before Christ or BC and then uh, try to compare it with the recent uh, time on the millennium and the millennium try nyo compare ano pinagkaiba niya sobrang laki ng pinagbago as you as the population increases the development in science no also widen then yung combat that is uh, socially produced bakit? Bakit? It is because as the population increases problem occurs. As the problem occurs uh, meron problema na masagot agad and then meron problema na uh, siguro hindi masagot yung kung bakit that uh, studies or science is being done in it and studies are being done in it para masolve yung problema na yan. tandaan natin for example yung uh, ilaw. During the time that uh, uh, di kuan di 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 incandescent bulb as uh, produce akala akala sa nang uh, iba noon is that na final na yon but i to take a look on the various development right now in the lights na from the incandescent bulb no hanggang umabot na sa ngayon sa light emitting diodes or what they call the LED bulb na mas makasave uh, sa power bakit? Kasi noon na uh, ang uh, electricity noon siguro mura din lang. Kaya lang yung uh, mga bilihin noon is mura din. But right now because of the awareness of population of the people about the pollution that can be generated na no, using what they call the, uh, to generate electricity. na no, either it should be using what they call coal or uh, yung pinakasipte kasi dyan is what they call the, natural, the uh, renewable energy no hydro thermal, and uh, sunlight na no, parang ganun but still it is what they call depopula pollution that generated uh, kaya nga sabi palagi is that na no, once you generate something it will always produce uh, pollution kaya lang ang intensity ng pollution na ma-produce is not as huge as uh, uh previous no, na mga technology And that is why that uh, it is what they call the uh, social reproduce. Kaya nga, problema, problema, wala nga tapos ang problema. Development, development is always there. Tandaan natin that as we conducted the study, uh, sabihin mo, ah, tama na to, ay doon ka nagkamali. It keeps on evolving and evolving. Dapat ang nangyari na is that once you, you, you identify the problem, once you identify the, the, you found the answer, na, pili bang tuloy-tuloy yan, patuloy-patuloy yung development and that is what we call the development na kailangan natin especially in agriculture. Ah, uh, ito kasi is a very dynamic uh, uh, field. Uh, so dinte dynamic, it keeps on changing. The findings then way back in 5 uh, years ago uh, possibly could not be applied uh, in the recent times. Parang gano'n 'yan, nagiging obsolete na. Para bang sa cellphone nyo sa so, cellphone on, sabihin mo, ang 3110, eh, maganda na yan. Eh, ngayon, 3110, tingnan po natin ngayon. Iba na yung perspective kasi. sa so, with the development or the advent of the technology ada on the cellphone. No, ngayon, high-tech na high-tech na yung cellphone. Pati yung camera nga, dahil the, the SLR, I can be totally replaced by uh, the cellphone. Even the uh, video cam. No, cellphone can work on it uh, given the development that is being integrated on that uh, unit. So, ibig sabihin that uh, ito ang ibig sabihin ng uh, what we call the uh, socially produced. Uh, because science as contingent achievement. na uh, contingent achievement. No? So, ibig sabihin that uh, if you found something, no? kaya nga dito sa ginagawa natin is... Uh, we keep on doing researches on agriculture. No, kasi ang pinakakordon is that na uh, how can we produce food na kung saan now it is nutritious and safe, but not only to produce the food but how about us now as technology developer pd bank we produce food at the same time we are earning profit out of it passing uh, on in, in i think that is before uh, the late of uh, 1980s down to what they call the 1960s farming then is considered as a way of life as a way of life Hindi isa as a way of business, but it is the way of life. But as the population increases, farming become no as a business. Ang isa lang sa naging problema natin because the mindset of our oldies, na yung mga unang una na generation parang hindi pa naka-adjust with a new development. That is why that right now na here at the college of agriculture at CPU, no, tingnan natin that uh, pili bang yung mindset natin. Can we have it be done? na kung saan we will be, more of what they call agripreneurs. We are not only looking in terms of the productivity level, but we are also looking on the profit. Tandaan natin that not all of productivity or not all sabihin natin na sobrang taas ng production mo na parang maganda na yan. No, uh, and we need to what we call to do is uh, just uh, sabihin natin na uh, okay na yan sobrang dami kasi number of bags ng palay meaning it is already associated with the profit level ah baka doon ka kamali not all of the productivity uh, is equated in terms of profitability yung kung bakit that as, as a student uh, dito sa college of agriculture Pili ba yung perspective natin we'll be doing as agripinor we can produce food but at the same time ang tingin kasi natin who will continue the the path for agriculture if uh, yung sumusunod sa atin no hindi nila na nakikita that it is indeed a prosperous life now when you are engaging in agriculture given the pandemic that we experienced do not realize and how agriculture is important in every life of individual tandaan po natin tingnan po natin we back then na kung saan na uh, in the highlight of the pandemic na kung saan uh, medyo uh, may kakulangan sa pagkain. Tingnan nyo mga tao dito on the city or in the urban areas. Tingnan nyo naman doon, ibaling nyo naman yung dingin nyo din sa mga tao in the uh, farm. Sino ang una -una, mauna magutom? Yung kung bakit at agriculture pine uh, its means no, to, to, marry, to, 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 to uh, uh, na umakyat no, at saka makita ng lahat The significance of agriculture. Yung kung bakit as a culture student pwede bang ang mindset natin, we should not only be focusing on studies whereby it will bring us productivity but at the same time it will bring us what they call profitability and the greater perspective. So kaya nga sabi natin is that uh, yung study mo mismo it will bring you as achievement of your part. Uh, yun ito kasi maganda sa agriculture because you achieve something but in that achievement that you have, you are also feeding the whole world. Now, aside from that, that's, uh, certain uh, things achieved through what they call extended work. No? So, I think sabihin na talagang uh, you are sure na ganito yung resulta niya. No, resulta niya if you're going to do it. And that is what we are doing on the experimentation. Yung po bakit that uh, agriculture, kung tingnan natin, yung mga pagkakamali sa agriculture, no, panghugot, dapat kaunti lang. Bakit? Agriculture studies, uh, particularly in terms of the animal and crop production, the margin of error that we should do, that we are only allowed, is either 1% or 5%. Parang ganon yan. So, ibig sabihin that uh, certainties. Sabihin natin na in these findings of mine, na I am pretty sure that if you can if be repeating the studies 100 times i am 95% sure na 95% of what you're doing no ganito pa rin yung resulta niya uh, so parang ganon ang uh, what they call the certainties and the personalization and the thing uh, the contextualization ibig sabihin that uh, for us na uh, dapat hindi tayo maging bias uh. Uh, sabihin natin na yung kasi may, may mga hakahaka -haka kasi no there are some researcher na sabihin natin na binayaran no para palabas lang yung resulta na it should be in favor of a certain sponsoring company maawa po kayo maawa po kayo as researcher na uh, dapat na we should uh, do away on doing it na kung saan biased tayo you allow allow the nature and allow the uh, the various variations uh, occurring in the environment where the studies being conducted na mag-participate along the way. Uh, otherwise kasi, if you'll be biasing, why should you conduct a study? Because uh, bias na kasi. Now, from that perspective, you are conducting studies because in the sense that you really want to identify or to establish the real score of that kind of um, activities. So those are what they call the scope in terms of the um, nature, no and the scientific knowledge and the reasoning. For number two, number two, the importance of science and its role in the development of what they call rationality. na bang ibig sabihin ng uh, rationality? uh, as I mentioned kanina, is that uh, it is defined as thinking that is consistent with the known facts. Ibig sabihin that really it is obvious, already established. No, established na yan. So, meaning, when you are conducting a study, no, Kasi may mga study kasi na uh, you would like just to verify <clears throat> kasi yung purpose mo uh, to be na indeed mapatunayan mo na talagang <clears throat> tama yung study na yan. Kaya nga sabi ko ang ina that uh, if possible if you are doing a study, pwede bang huwag kang magbayas? Uh, you must be realistic. No? Let the environment or let the um, intervening factors to do it part but not in the sense that you are going to be biased. Uh, parang ganon yan. So, you, you, are, you are doing this, this study To establish the facts. Uh, once it will be established, ano, uh, kasi hindi mo naman kasi sabihin uh, pag na mo establish established model, it would take time. It would take time. Kaya nga, isang virtue ng isang researcher ano, is what they call the patience. <laughs> uh, patience. Kasi pag maikli uh, <clears throat> yung patience mo, uh, baka magiging pasyente ka. No, yung hmm. mo, bakit na dapat, uh, should be what they call the patience in doing something because it would take time no before na no, those parks being established na na -establish mo no will be adopted by uh, a number or maybe greater population parang ganun yan and you need also other to do some verifying works no para mapatunayan na hindi yung ginagawa mo is tama Even us here at uh, the R&D area na yung patoka pala ng CPPs it took us almost decade more than decade actually I started a study then we back in 2005 no utilizing what they call the locally available materials and finding even no alternative to uh, amino acids no using what they call locally available materials mahirap din hanapin yan it took us almost a decade to prove indeed that uh, using no locally available materials no particularly in the replacement of synthetic amino acids no pili sa magawa parang ganun So, ibig sabihin that uh, I've even as, no, as we go along on that part of studies uh, for that decade, no, uh, research fund, no, uh, medyo laki-laki ang uh, gastos just established no, uh, the real uh, uh, scenario of uh, or the adaptation of such kind of technology. Anong posible ipikto niya sa kumakain o tumutuka at anong posible ipikto niya environment and even in the livelihood of every individuals no, producing it na uh, so rosarobatic called the importance of science na uh in its role in the development of the rationality the topic on uh, the third topic na no, the nature of common sense knowledge and reasoning no, ibig sabihin that uh, some of this na no, are already uh, in your uh, module no uh, kindly check no yung mga module ninyo kasi nakalagay doon ros explainer video natin Now I have already written uh, it and uh, kindly study more about it para at least uh, maragdagan yung makalaman nyo. And uh, if you want to know more no, about this topic, no, kindly click on the link na ito para you can have do also your part. Tandaan natin that uh, this kind of learning process that we are doing right now, the webcasting, uh, uh the video casting, and uh, the podcasting is another innovations that we did here at Akalitsubari Culture. Para at least na uh, pala download nyo or you can have it be, kahit na may nagawa ka dyan, you keep on listening to what we are discussing now without uh, monitoring in your screen. No, this is one way. And if you have time, now kindly study more about no, the link that I presented no, dito mismo sa course na ito. And uh, again, no, uh, be reminded that um, this part of lecture that we have, No, it's just is is a part of the preparation in the findings of your uh, or the indications of your problem no uh, as we as part of your requirements now in this uh, course again good day and uh, keep safe uh, always salah <laughs>